press nang tumhan kapang dakang tung bang la hello nilitum Ningkan-pho la APHLC amehang kethek Ketalon along ingkoi ra trok a constituency pen nang kacitong dun amulu arat atum phan anta nilitum kachoro pajir pondo alang litum phan nilitum kachoro nang ko kathedo athema homosti penalang tum dak dong kam pia long an kewang ke amethang akhoros amethang ataim amethang energy ajakong pensi alang litum dak nilitum long nang cetong dun lo lapen muluk ong dung pen nilitum atum cetong ponlong lo nilitum reception committee teng ben kachiniat teng ke suri grip ho apat amulu atum nilitum dak cetong lo adun thu nilitum kachoro pajir pon tung labangso Ningkan-pho APHLC karja arni labangso Ketalon along APHLC nili choro poning tung itu masar jai kathar president APHLC alangli iltum phan pidi seri pencenglok iltum phan jakong iklaim kedam jakong nangki pidun pencenglok alangli phan itu reception committee pen sar jai kathar phan choro pon adun thu iltum phan labangso mailong arti nang pidun thu Nagaland pen nang cetong dun the Rising People's Party RPP latum phan tame nilitum the reception committee pen alang phan kachoro pajir ponlo lason thak si Boroland pen Boro National Student Union alang litum tame labangso mailong nang cetong dun bot litum kachoro pajir ponlo lason thak si inut intellectual hexer reset amunit Raju Duri advocate Supreme Court Honorable Supreme Court pen alang li tame ni tunglong aron alam pen senglok kadu hube nangit hanji phan tunglong cetong dunlo lason thak si Karbi Student Association Maipu Samson teron ki hai alang li tame ni tunglong labangso mai cetong dunpot ni tun kachoro pajir lapen nilitum kachoro ponji do thulang traditional dance Garo troops tu made Garo nilitum kachoro pajir ponlo lapen demasa a tribes tum tame nilitum long amethang traditional dress aso case sing chapaklang do pot nilitum kachoro pajir ponlo lason thak si NC Hills pen ang chetong dun delegates Dr. Bangham Hojai lapen Ramesh Kathar lapen umrong so pen menan leaders atum nang cetong dun alang litum hanta litum kachoro pajir ponlo lapen Karbi atum ke litum Karbi ang long ang kang dead leke do galiapot litum ta plain district ajo tum ta kido tum ta do hala outside 6 sido lakar along ke do Karbi atum ta do alang litum tame atumi labangso mailong RD nang pidun kanang cetong bot litum pen kachoro pajir ponlo lapen APHLC Foundation Day Ketalon along nilitum kethek pen tame cultural program dipon hasil bangso cultural program long tame Karbi long mate local artist mate singer tu tame nilitum long nang cetong dun pot nilitum kachoro pajir ponlo APHLC Mongol Singh Sinar nilitum kachini lake rock alang lipan tame nilitum suri reception committee pen kachoro pajir lo lason thak si Samson and Zainal alang litum phan tame bahai ni phan tame nilitum Ningkan-sam akar do malang pajir lasin nilihin pen reception committee hin pen Ningkan-pho APHLC Ketalon along kadu ko mi phan nilihin pen kachoro pajir lo kili damde ki pudamde tum ke nilitum hanan dia pon ko buslitum mathapon lo dan sinilihin pen bang pachini bonso Ningkan-pho APHLC Foundation Ketalon pon bang kanil tum tumi dan jethan lo itum mulu ke chingrum chot kali sitame ilitum ketok pen written form pen tame sonba itum claim nangi pusi souvenir paklang kasi nil tum chingwai lo labangso souvenir amen le ilitum don kampi pule itum ripon yang pusi itum reception committee meeting lo itum chaparai pon lo amasi dak non do bom ilitum atumi hera mai idul ape non ilitum press pi bom patio klam hidi long ka men angkang rong angkang bangke
kuna tum kengsang tum kir bangka lake bordongka nasi bordongka pulo tangte lake ilitum non amat ke tribal area arlo jo lase le dake itum karbi itum amen si cibinangi ma sini tum mat halo non mat ke karbi si majority amasin itum don kampi kusini tum labangke ir ponder lo souvenir amenta lapen amen mata nil tum mat halo je bordongka pule thotte don kampi kusi kita ke jume ma busne tum pon lo lapen public tum mandan itu ipil kang tung lo lapen pachini kang tung lo je itum an ke imithang amen le imithang locality long bangke imithang rong amen karbi pen chihum lok amen gachir lapen garo tum puna imithang tribes amen pen gachir tiwa tum puna tiwa pen bachir bang sikime busni tum APHLC pen bangke ipil bom sila so teng ban sili tum la souvenir amen ta la si rip check lo souvenir da tumi release lo lapen dak public tum antala don kampi po amen bangsa Ningkan ko sin tum mathapon lapen sir la tumi ang tong indikator alang li spokesperson lo stami alang li phan tumi radamai pilong lam paning ye pon pede ya puthang atumi ge nilitum APHLC foundation de phan gele tum alohi ke hang do lapen nang chitong dun lo Nagaland ben tawang lo Boroland ben tawang lo lapen Mizoram ben bang nang liu ne det lapen Shillong Meghalaya ben Tura ben ta election region lo nang liu ne det amasa tumi bang kenel tum alohi ban sia por ki pigi ong nai busil tum mathalo APHLC doan atum aphan leaders tum phan anang bongke litum central committee president inule ningje chotame busil tum mathapon lo la so teng men sil tum time da tumi make up on kali den tum make up on de ji ana tile ningje ate el tum general secretary da ningje longle vice president da ningje longle law department secretary da ningje longle adu ta ningje longle except tum party president da ningje un challa tumi lal fifth foundation de fifth APHLC foundation de da tum long kampi long tum kapedo ponon hu tum da so mai ti ka pachun da ji phan tum tangka poisa pen chenlo chakong orang kan do ko ya kinang sot chenam itu aporsi ilitum APHLC party hoi pen nilitum bang so program ka pachun lake prangsi ke rada phana keru pi party lo constituency 3 pen constituency ko ratrok east west karbiang long pen lapan ke di mahasau pen itum APHLC leader dum pen chenglok itum supporters arat atum itum hanang cherap na chetu tu napot tangka poisa pen chenglok kaddo ko na cherap ni chetu tu poda kiru pilo ini alam bang la hello la non constituency ko ratrok lapan ke di mahasau pen ke wangan tame gari motor kaddo ko ka che wanan tame nilitum central committee pen ke poisa sika isita poisa isita tum pidun mowe la kaddo ka wi tame alang litum a constituency 3 PS board committee tum ben chenglok kaddo ko cherap cheto si alang litum gari motor ta banlo la pen ke chu ki juni phanan tame alang litum methang si mena constituency pen dak fifth foundation de along antame chiwano nilitum dak an pachuduni pusili tum mathalo sitame litum phan itum kaching kitang adim sang kaddo ko de man tame tum hanang bonlap long le dalo sitame rada tum phan nile kachoro bang la hello alang litum lana kisung lana kiduk bong sami tum nang karja pun tip kana pot lapen ki chu ki juni phanan tame methang chewan plang pena pot alang litum hana kiro pilo hini alam bang ke ako non la bangso foundation de hut nitum aphan well wishers nang kerap na chito do natum penangan do la kaddo ko phan stame nitum APHLC central committee hoi pen alang litum phan akiro pilo lapen ke thomalam bang halo bangso program along ilitum la stage kapin kasalam je phan gate kasalam je phan pen chenglok kaddo ka bian tame itum la check in hin kai pho kaddo ko bis tame rongkhang constituency pen si bum suri si dokai an akit joy pen masi ilitum hanang pidun dalo aposi rongkhang constituency ilitum APHLC klembang pen chenglok ilitum leaders aphan pen dakarat aphan ilitum APHLC central committee hoi pen akiro pilo